Salom, siz Londondan BBC O'zbek barnomasini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men, Feruz Rahimiy. Satellaytdan olingan tasvirlarga ko'ra, Shimoliy Koreya roket uchirish maydonlaridan birini ko'rsatishga dalillar borligini ko'rsatgan. Foryob viloyatining Xonchorbog' tumanining ayol voleyboli bilan suhbat. Afg'onistonda ayol rahbar bo'lish osonmi? Nima uchun ayol ham qila oladi, misli inog'alarday idoroti davlatiga, muassisotga, tamom arsalarga, misli ki inog'alar ishlaydilar, ular ham tavonoli bor, zarfiyat bor. Shimoliy Koreyada roket uchirishning muhim maydonlaridan birini qayta tiklash bo'yicha yangi dalillarning borligi ma'lum qilingan. Janubiy Koreya istixboroti va Amerikadagi mutolaat markazining satellayt tasvirlariga ko'ra, Soxe roket uchirish maydoni tezlik bilan qurilmoqda. Tongchangridagi maydonni satellaytlarni fazoga yuborish va turli moshinlarni sinov uchun qo'llangan. Shimoliy Koreya rahbari janob Kim o'tgan yili ayni maydonning buzilishiga ahd qilgandi. Yangi rivojlanishlar Amerika jamhur raisi Donald Tramp va Koreya rahbari Kim Jong Un orasidagi yig'inning natijasiz tugashi ortidan ro'y bermoqda. Janubiy Koreyadagi BBC xabarnigorining aytishicha, bu bilan Shimoliy Koreya Donald Trampni ogohlantirmoqda. Sun'iy yo'ldosh tasvirlariga qaraganda, ish februari oyining oxiriga borib taqaladi. Ya'ni Xanoyda Kim Jong Un va Donald Tramp o'rtasidagi muloqotdan oldin boshlangan. Balki Shimoliy Koreya nima qila olishi mumkinligi va hali ham atomiy qurolga ega ekanini ko'rsatib bermoqchidir. Tramp ma'muriyati Shimoliy Koreya atom qurol sinovini to'xtatganini ta'kidlab kelardi. Ya'ni Shimoliy Koreya bunday qilmayotganiga ishonardi. Bu holatda, menimcha, ular boshqa roketni sinab ko'rish emas, balki Donald Trampning sabrini sinab ko'rmoqchilar. Lekin men mamlakat sharqidagi birgina sinov maydoniga ro'y berayotgan hodisalar asosida Shimoliy Koreya hokimiyatida nimalar ro'y berayotganini tahlil qilishdan o'zimni olib qochgan bo'lardim. Ya'ni bu hodisaga juda katta ahamiyat berish kerak emas deb o'ylayman. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Nangarhor viloyatidagi xususiy qurilish shirkatlaridan biriga qarshi uyushtirilgan hujumda shirkat xodimlari dohil kamida 15 nafar qurbon bo'lgan. Viloyat maqomi so'zchisiga ko'ra, Jalolobod havo qo'nalg'asida joylashgan shirkatga ikki intihoriy o'zini portlatgan va ortidan qurolli kishilar shirkat ichiga kirib borgan. Xabarlarga ko'ra, besh nafar hujumchi qurbonlar orasidadir. Inson haqlarini nazorat qilish tashkilotining aytishicha, Doish guruhi bilan aloqadorlikda gumon qilingan 1,5 ming bola Iroq va Kurdiston hududida hibsga olingan. Tashkilot hukumatni bolalarning jangarilarga aloqasi borligi haqidagi ma'lumotni qiynoqlar qo'llash orqali hibsdagi e'tiroflardan olishda ayblagan. O'zbekiston sobiq jamhur raisi Islom Karimovning qizi uy qamog'i shartini buzgani uchun qamoq jazosini boshladi. Qoralovchilar Gulnora Karimova bir necha bor mahkama tomonidan qo'yilgan shartlarni buzgan deb aytgan. U firibkorlik va pul yuvish uchun 10 yilga ozodlikdan mahrum etilib, uy qamog'iga o'tkazilgandi. U bir vaqtlar otasi o'rnini olishi taxmin qilingandi. Nissan Motor shirkatining sobiq rahbari Karlos Gusson 9 million dollar zamonat berishi bilan qamoqdan chiqqan. Moliyaviy jinoyat bo'yicha 3 oydan buyon mahkamani kutib turgan Gusson nazoratxonadan chiqayotgan payti niqob va kuloh kiyib olgan. Afg'onistonda ayol volesvol bo'lib ishlash qanchalik oson? Xonim Durtoj Yamoq Xoliqiy 1,5 yil avval Foryob viloyatining Xonchorbog' volesvoli sifatida tayin etilgandi. O'z faoliyatida u ayollarning o'rnini mustahkamlashda ko'proq harakat qilib kelganini aytadi. Xonim Durtoj kundalik ishlarida ayol bo'lgani uchun ayrim qiyinchiliklarga duch kelayotganini ham tilga oladi. BBC xabarnigori Shafiya Bego'g'li xonim Durtoj bilan BBCning Kobuldagi ofisida suhbatlashib, birinchi o'laroq kundalik hayotida qanday qiyinchiliklarga duch kelishini so'ragan. Ba'zan kamtavajjuhiy mas'ulin mahalliga meni ranj beradiki, men xohlayman, chun u muhit ko'p muhiti mahrum ekan va hamma narsadan u az baxshi rushd inkishofiy va iqtisodiy va zarfiyatsozligi aslan bo'lgani yo'q. Men xohlayman u yerga ish qilsam va o'sha niyozlarki u yerga his qilaman, o'sha baxshlarga xohlayman dastovardlarim bo'lsa va xizmat qilsam. Magar mutaassifona mahaldan biroz kamtavajjuhlik his qilaman, ki bu meni qattiq ranj beradi. Erkaklarga qaraganda ayollar uchun ish sharoitlari musoid, shahardami, qayerda bo'lsin. Lekin siz aynan tuman hokimi bo'lishni yoqtirganingizga sabab nima bo'lgan? Bizlar ba'zan, agar hayotimizga ham tamom bo'lsa, xatmi hayotimizga ham az xudguzarlik ko'rsatsak, muqomat ko'rsatsak, muboriza qilsak, toki bu qishri mahrumi ayol do'stiga ham e'timod bo'lsin. Nima uchun ayol ham qiloladi, misli inog'alarday idoroti davlatiga, muassisotga, tamom arsalarga, misli ki inog'alar ishlaydilar, ular ham tavonolik bor, zarfiyat bor, o'sha sadoqat amal ko'proq, shaffofiyat ishlarga ko'proq xohlaydilar. Hozirgi sharoitda bir ayolni tuman hokimi bo'lib, erkaklar o'rtasida ishlashi qanchalik oson? Oson boram, oson yo'g'am. U insonlarni o'zini irodasiga bog'liq. Sizni o'zizga qanday? Men o'zimga ko'p rohatman. Ko'p rohatman va misli bir inog'a, bir inson, vaqtigi jalasotga, mahfilga o'tiramiz. Ko'p rohat ular bilan suhbatlashaman va hali mushkul bo'ladi va ularni rizoyatini, xushnudligini ko'raman. Men ko'proq ruhiya olaman va ko'proq ish qilgim keladi. Mana Tolibon guruhi bilan muzokaralar sulh xususida olib borilyapti. Sizning bu haqda fikringiz nima? Har zarariki ko'radi, avvalin qadamga bir ayol ko'radi bu natija jangdan, xushunatdan. Uning uchun men xushbinman. Xushbinmanki, bu muzokirat inshaalloh natija musbat olib, bir sulh doimiy sarosariga bizlar muvaffaq bo'lamiz deb. Bu tumanda xalqning asosiy qiyinchiliklari nimalar bo'lgan? Chunki viloyati Foryob 3 yildan beri qattiqtarin sharoitda o'tkazadi va taqriban aksariyat ulusvolilar muxolifinni qo'liga. Mana shundan Xonchorbog' ham beta'sir qolmayapti shu oxirga. Ma'muriyatingizdan beri qilgan ishlaringizdan qanchalik rozisiz? Taban, ular o'sha mahal soatiga numoyanda hukumat deb fikr qiladilar va murojaat qiladilar va vaqtiki men bejavob qolaman, ko'p bir his, yomon his insonga ruh beradi. Vaqtiki bir qishr azim murojaat qiladilarki, bizlarga fursat, ish yaratilsin deb va meni salohiyatimdan tashqari bo'ladi va men qilolmayman. Men bir his ko'p yomon ruh beradi. Xonim Durtoch bilan Kobuldagi BBC xabarnigori Shafi Bego'g'li suhbati edi. Endi sport olamidagi yangilik. Yevropa Qahramonlar Ligi o'yinlari o'tgan oqshom kutilmagan natijalarga guvoh bo'ldi. Tottenham futbol jamoasi Borussiya Dortmundni 1-0 hisobida mag'lub qildi. Bu esa 8 yildan buyon birinchi marta chorak finalga yo'l topganidir. Ajax esa 13 marta Yevropa qahramonlari bo'lgan Real Madridni 4-1 hisobida mag'lub qilib, chorak finaldan ularni chiqarishga muvaffaq bo'lgan. Bu oqshom yana Yevropa Qahramonlar Ligida Porto Romaga qarshi o'ynaydi va Manchester United esa Paris Saint-Germainga qarshi maydonga tushadi. O'tgan o'yinda Manchester United Paris Saint-Germainni 2-0 hisobida Paris Saint-Germainga yutqazgandi. Dasturimiz nihoyasida Hindistonning Madhya Pradesh ayolatida ko'knor yetishtiruvchi dehqonlar kutilmagan bir mushkulga duch kelganlar. To'tiqushlar taryokka odat qilayotgan ko'rinadilar. Ular qushlarning ko'knorni yeyishlariga chek qo'yishga urinmoqdalar. Mutaxassislarga ko'ra, taryok qushlar rohatlantirib, xush qiladi. Dehqonlar qushlarni aydash uchun otashbozlikdan foydalanmoqdalar. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Internet sahifamiz bbcuzbek.com, Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga borib o'zib bo'ling. YouTube'da bizni BBC O'zbek deya izlang. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'linglar.